Helo a chroeso i'n ffrwd fyw ni heno. Felly, da ni'n cario ymlaen efo'n 30 diwrnod 30 awgrym, Microsoft 365. A heddiw dwi am fynd i fewn i yn chydig bach mwy o ddyfnder un o'r fath o trwyddedau da ni'n gallu cael o fewn Microsoft 365. Rwy'n ta, y trwydded yma ydy Microsoft 365 Business Premium. Ac be dwi'n mynd i wneud yn yr sesiwn yma ydy jyst gadwch chi bod pam dwi'n credu bod y gost ychwanegol am Microsoft 365 Business Premium yn neud o werth o. Felly, aroswch efo ni, a croeso i bob un o'ch chi sy'n gwylio ni yn fyw, a croeso hefyd i pawb sydd yn ymuno efo ni ar y recordiad. Neis cael chi yma. Gobeithio fyddwn ni'n gallu dangos i chi o fewn y 15 munud nesaf pam mae o werth i chi dalu eich bach mwy pen da chi'n mynd amdano'r tanysgrifiadau Microsoft 365 yma. OK, felly dwi am rannu'r sgrin efo chi. Mae hwn fel bod fi'n gallu dangos yr gwybodaeth mae Microsoft wedi rhoi i ni o ran hyn. So dwi am rannu'r sgrin efo hyn. OK, ddim siŵr. O, na ni. Reit, OK, sori fyna. Dwi'n siŵr ni o'n be oedd yn mynd ymlaen efo yna, ond oedd rhyw fflachio mawr am chydig. Dwi'n gobeithio bod o mor ddiddorol ar fflachio mawr na sy'n newydd ddigwydd rwan. Felly, reit, dyma ni, so wnaethon ni weld hwn yn sesiwn ddoe, so be da ni'n gweld ydy ar gyfer busnes, mae gennym ni kind of 4 lefel really, o tanysgrifiad gwahanol da ni'n mynd i cael i Microsoft 365. Ac yr un mwyaf basic, yr Microsoft 365 Business Basic, oedd hwnna ddim yn dod efo dim o'r apiau yn y bwrdd gwaith, oedd hwnna yn dod efo apiau ar-lein, oedd o'n dod efo e-bost, oedd o'n dod efo Teams hefyd. A wedyn symud ymlaen wedyn i'r 365 apps for business mae fan hyn, oedd hwnna wedyn ddim yn dod efo Exchange ar gyfer e-bost yn y cefndir, nag yn dod efo Teams chwaith. So oedd hwn mwy fel bod chi yn cael yr apiau bwrdd gwaith yna, enghraifft fel bod chi'n gallu llwytho nhw ar eich cyfrifiadur. Wedyn, da ni'n mynd wedyn ymlaen i'r business standard, ac mae hwnna chydig bach drytach eto, ond mae hwnna wedyn yn dod efo'r apiau yna i gyd. A mae o hefyd yn dod efo'r kind of gosodiadau e-bost yn y cefndir, efo Exchange, a mae o hefyd yn dod efo Microsoft Teams. So, be da ni eisiau siarad am heddiw ydy Microsoft 365 Business Premium, sef hwn yn fyma, so edrychwch allan yn y golwg yma ar y dde. A dwi am sôn am 3 nodwedd dwi'n meddwl sydd yn neud hwn werth yr gost. Mae'n lot mwy o nodweddion, da chi'n gael efo hefyd, ond dwi jyst am ddwy'n eich sylw chi at 3 o bethau dwi'n teimlo sydd yn barod yn ei hunan yn neud hwn werth y gost ychwanegol. Felly, os da ni'n sgwylio lawr yma'n hyn, mae yna fwy o wybodaeth wedyn ynglyn ag, so os na i just zoomio fewn y llech bach mwy hefyd. So mae hwn chydig bach yn y ffordd yma, ond dwi'n meddwl byddwn ni'n iawn. So os na i... Okay. Mae'n mynd i gadw hwnna ar y sgrin fyna ni. So na i just symud allan chydig bach mwy. Dyna ni, hell mae hwnna chydig bach yn well fyna. OK, so fel da chi'n gweld, mae lot o hein, lle mae'r ticiau glas llawn, mae bob peth sydd o dan yr kind of teitl yma yn dod fel rhan o'r tanysgrifiad yna. Felly, da chi'n gallu gweld yma bod, enghraifft, rhan fwy o hein efo'r tics glas tywyll. Felly, mae bob peth o dan hein yr un peth. So, da ni ddim really eisiau gweld yn fan hyn be sydd yr un peth. Da ni eisiau gweld really be sydd yn wahanol. So, fel da chi'n gweld, da ni'n cael hwn yn bob un. Da ni'n cael hwn yn bob un, heblaw amdan yr un apiau'n unig, wrth gwrs. Da ni'n cael hwn yn bob un, hwn yn bob un. Wedyn, lle da ni'n cychwyn kind of gwahaniaethu rwan, ydy... So mae yna sôn yma amdan... So mae hwn yn dod o dan GDPR, so Microsoft acts as processor for data, neu fel controller for data. Wel, i ddweud y gwir, os mae busnes ni ydi o, ni fel rheol fysa'r data controller. Felly mae hwn yn gwneud synwyr i fi. So mae Microsoft yn actio fel proseswr ar gyfer data ni, oherwydd nhw sydd yn dal y data yna. Ond i ddweud y gwir, ni sydd yn gyfrifol am y data yna. So ni ydy'r controller a Microsoft ydy'r proseswr. So mae hwnna'n gweithio'n iawn yn fyna. Sorry, excuse me.
So da ni'n dechrau gweld dwi'n chydig bach o bethau sydd yn dod dim ond ar y lefelau mwy uchel yma. So yn fan hyn enghraifft Microsoft Bookings. So di hwnna mond yn dŵad efo Business Standard a Business Premium. A da ni wedi gwneud sesiwn yn barod yn yr gyfres yma ar Microsoft Bookings. So da chi'n gallu gweld yn un o'r lives eraill da ni wedi gwneud sut mae Microsoft Bookings yn gweithio a be mae o ar ei gyfer. Rwy'n da ni wedi cyrraedd yr lle. So da ni'n edrych ar hein rwan, so os na i gau hwnna. A wedyn, da ni wedi cyrraedd y lle rwan, lle Advanced Threat Protection ag PC and Mobile Device Management. So hein ydy'r lle mae Business Premium yn dod i fewn iddo fo'i hun. Ac allan ni weld wedyn, be ydy'r pethau mae Business Premium efo, which dydy'r pethau eraill mae ddim efo nhw. Felly mae hwn yn un pwysig ofnadwy. So, a hwn ydy'r peth cyntaf dwi eisiau sôn amdano. So Intune ydy un o'r cydrannau o fewn Microsoft 365 sydd yn gadael i ni reoli dyfeisiau symudol. Neu, wel, dyfeisiau cyfrifiadurol i ddweud y gwir. So, be da ni'n neud i, da ni'n dod ar dyfeisiau i fewn i Intune. Mae Intune yn rheoli nhw, da ni'n gallu pwysio apps allan iddyn nhw, da ni'n gallu cyflwyno nhw'n sydyn, da ni'n gallu sicrhau bod nhw yn cydymffurfio a polisi enghraifft, da ni wedi gosod ar gyfer nhw. A fel da chi'n gweld yma, mae yna rhywbeth o ran diogelwch da ni'n gallu gwneud yn ofnadwy o yn ofnadwy o ddefnyddiol yn fan hyn. Ac hwnna ydy bod ni'n gallu tynnu data i ffwrdd o ddyfais o bell. Os di dyfais enghraifft wedi cael ei golli neu wedi cael ei ddwyn. So trwy Intune, da ni'n gallu clicio botwm i ddweud, reit, mae hwn wedi cael ei ddwyn enghraifft, dwi'n clicio'r botwm yma i ddweud bod fi eisiau tynnu'r data unau i gyd i ffwrdd o dyfais yna, neu dwi'n gallu deud hefyd dwi eisiau tynnu'r data sydd yn ymwneud â apiau busnes enghraifft. So, efo hwnna, dwi'n gallu dewis, enghraifft, os da ni wedi rhoi dyfeisiau personol i fewn i Intune, da ni'n gallu just tynnu'r data yna oedd i wneud efo pethau corfforaethol, neu os da ni fod dyfais yr cwmni, enghraifft, mae siŵr mae be fyswn ni'n dewis wneud ydy clirio hwnna i gyd i ffwrdd, a wedyn fyswn ni'n cychwyn o'r newydd efo cyfrifiadur newydd i'r defnyddiwr yna. Mae yna rhywbeth ychwanegol, di hwn ddim yn y rhestr nes i ychwanegu, ond mae werth sôn amdano fo'n sydyn, a hwnna ydy'r gallu i reoli ffeiliau ag gwybodaeth, hyd yn oed pen mae hwnna wedi gadael. So, yr ddau yma mewn ffordd, so, da ni fo hynna fyna, so, yr ddau yma, a mae hwnna yn gadael i ni stopio pobl enghraifft rhag gyrru e-byst ymlaen, os da ni'n gyrru e-byst iddyn nhw. Mae stopio pobl rhag gallu copio a tynnu gwybodaeth allan o apps enghraifft, a rhoi nhw fewn i apps personol. Ac be da ni'n gallu gwneud hefyd ydy, da ni'n gallu rhoi restrictions ar files fel bod pobl methu gyrru nhw ymlaen, enghraifft, a pethau fel yna. So mae hwnna yn rhywbeth defnyddiol ofnadwy sy'n dod fel rhan o Microsoft 365 Business Premium, yn enwedig os da chi'n gweithio efo pobl allanol, a da chi eisiau trio cadw'r rheolaeth enghraifft ar dogfenna falle da chi'n greu allan i'r partneriaid da chi'n gweithio efo nhw. Reit, dwi'n symud i lawr chydig yn yma rwan, so da ni wedi sôn am Intune. A wedyn, dwi'n sôn am rhywbeth sydd ddim yn y rhestr yma, neu sydd ddim yn dangos i fyny yn y rhestr yma. Ac un o'r pethau eraill da ni'n gael efo Microsoft 365, Business Premium ydy rhywbeth maen nhw'n galw yn Azure Active Directory Premium P1 License. So mae'n cymryd chydig i ddeud hynna. A be mae hwn yn golygu ydy, mae'n rhoi y gallu chi wneud pethau yn y cefndir o ran diogelwch a gallu cydymffurfio a logio beth sydd yn mynd ymlaen efo pe mae pobl yn arwyddo fewn i Microsoft 365 chi. So mae 365 yn gallu cynnwys apiau, llwyth o apiau gwahanol. Ag be mae'r Azure AD Premium P1 License mae'n gadael i chi wneud, yr peth pwysica dwi yn meddwl o ran hwnna ydy mae'n gadael i chi wneud beth sy'n cael ei alw yn conditional access. So be mae hwn yn gadael i chi wneud ydy, da chi'n gallu rheoli y broses o mewn gofnodi i lefel uchel. So da chi'n gallu enghraifft gofyn i ddefnyddiwr rhoi 2 ffactor i fewn. So da chi'n gallu gofyn am password a wedyn rhywbeth yn dod i dyfais symudol chi fel notification neu rhoi code neu rhywbeth fel yna i fewn.
Ond da chi hefyd yn gallu dweud, o, dwi eisiau rhywbeth arall hefyd ar yr un pryd. Neu, be da chi'n gallu gwneud, ydy da chi'n gallu defnyddio hwnna yn y ffordd arall a dweud, reit, os dwi er enghraifft efo defnyddiwr sydd wedi rhoi cyfrinair i fewn ar gael ei reoli gan ein sefydliad ni, er enghraifft, a fysa hwnna trwy Intune fel rheol, so da ni newydd sôn am hwnna. So, os di'r cyfrifiadur yna cael ei reoli drwy Intune yn barod, a mae'r person yn mewn gofnodi ar y cyfrifiadur yna, o bosib, na ni ddim gofyn iddyn nhw amdan yr ail ffactor yna. So, na ni ddim gofyn amdan yr peth ffôn symudol neu be bynnag. Oherwydd, mewn ffordd, maen nhw wedi dangos i ni bod nhw ar y dyfais yma sydd yn perthyn i'r cwmni a bod nhw wedi gallu logio fewn i'r dyfais yna mewn gofnodi. Ac dylia bod ni yn weddol, neu dylia bod ni yn glir iawn bod nhw wedi mewn gofnodi yn iawn i'r dyfais yna, er enghraifft. So maen nhw wedi defnyddio rhywbeth cry fel Windows Hello neu allai bodyn bus neu rhywbeth mwyn logio fewn. So wedyn, da ni'n cymryd ti, oherwydd bod y ddyfais yna hefyd yn cael ei reoli gyda ni, da ni am adael iddyn nhw gael at y data yna. Neu hefyd, da ni'n gallu dweud, o, da chi'n dod o'r lleoliad yma, da ni'n nabod y lleoliad yma, felly da ni'n mynd i adael chi fewn heb yr gorfod mynd i chwilio am eich ffôn symudol a wneud y notification. So be mae hynna'n neud ydy, mae'n neud pethau'n ofnadwy o ddiogel, mae'n gadw chi wneud pethau'n rili diogel, ond hefyd mae'n gadw chi roed yr profiad gorau i'ch defnyddwyr chi hefyd. So da chi ddim yn gofyn iddyn nhw trwy'r amser i wneud yr clicio botwm fan hyn neu notify fan hyn. Da chi yn gallu wneud yr balans na o beth sy'n dda ar gyfer diogelwch, ond hefyd beth sy'n dda ar gyfer y defnyddiwr. A mae hwnna'n ffordd hir iawn o ddeud bod Azure Active Directory Business Premium P1 License yn werth i gael. Trystiwch fi ar hynny. Yr un dwytha ydy, mae yna hefyd rhywbeth ar enw Microsoft Azure Remote Desktop. So mae hwnna yn gadw chi osod i fyny seilwaith rhithiol fel cyfrifiaduron sydd wedi cael ei standardeiddio i'r ffordd mae'ch cwmni chi yn gweithio. A mae hynna ar gael wedyn o bosib o gyfrifiaduron sydd ddim o reidrwydd yn gyfrifiaduron o fewn eich sefydliad chi, ond maen nhw'n rhoid yr un profiad i'r defnyddwyr. So er enghraifft, os ydych chi efo rhywun allanol, ella da chi'n gweithio efo fel contractwyr neu rhywbeth fel yna, ella bod nhw'n dod â'i dyfeisiau hun i'r gwaith, ond wedyn da chi'n rhoi link iddyn nhw i logio fewn i'r desktop rhithiol yma, lle maen nhw wedyn yn gallu gwneud eu gwaith i gyd o fewn eich sefydliad chi mewn ffordd yn yr sefydliad rhithiol yma. Ac mwyn wneud hynna, da chi angen Trwydded i gysylltu fewn i'r be maen nhw'n gael Azure Remote Desktop neu Azure Virtual Desktop. Ac mae'r Business Premium License yn rhoi y gallu i chi wneud hynna. So sy'n rhaid chi boeni amdan y Trwydded i gysylltu fewn i'r seilwaith yna. Rwy'n mae gosod y seilwaith a rhedeg y seilwaith yn costio yn ei hun, mewn lle arall, ond jyst i chi gael gwybod bod yr Trwydded wedyn sy'n dod efo Business Premium yn gadael i chi gysylltu fewn, neu mae ar y pryd da ni'n gwneud yr live yma, beth bynnag. So mae hwnna'n gadael i chi gysylltu fewn i'r seilwaith yna, da chi wedi o bosib gosod i fyny yn Azure Virtual Desktop. OK, dyna ni 3 peth. So Intune, rheoli dyfeisiau, Azure Active Directory Premium P1 License, Conditional Access, fel bod chi'n cael yr balans rhwng diogelwch a profiad defnyddiwr, a wedyn yr trwyddedu ar gyfer Azure Remote Desktop neu Azure Virtual Desktop. A hynna di'r 3 peth, fyswn ni'n dweud off top of hen, wel, yr 3 peth sydd yn gwneud Microsoft 365 Business Premium werth yr cost ychwanegol. OK, felly dyna ni am hynna, a dwi jyst am adael chi efo'n gwefan yn fan hyn, sydd yn mynd ar draws gwylod y sgrin fel da ni'n siarad. So, ewch draw i'r wefan, mae yna blogs, mae yna tips yna, mae yna fideos, ac arwyddwch chi fyny i'r rhestr bostio, os da chi eisiau cael gwybod am yr gwybodaeth sydd yn dod allan gennym ni, yr blogs newydd, ac yr sesiynau fel hyn da ni'n neud, ac o bosib yna fwy o sesiynau cyn bo hir ar mynd i fewn i fwy o ddyfnder ar yr technoleg yma. OK, diolch yn fawr iawn i chi am ymuno, a na ni weld chi fory gobeithio. OK, hwyl.